Etu area enia hoina yate tu sabi pani kheti ase, eman sundur, eman sundur ase sabi. Yate thaka khan karne alag transformer lagai dina ase. Etu dikhi na apni khan. Acha. Location sabi eman sundur ase. Building la opor para moi dikhai di ase de apni khan ke de. Etu fishery khan bi sob sell kuri ase. Age te buga tina ekta apni khan para dikhi thakibo. Oh, etu buga tina. Utu para loi kena, oh, tate buga grass ekta apni khan para dikhi ase. Etu sob etu sell kuri ase de. Ekdam dangor mati ase de. Out of town city khan te apni khan jaga bisari ase koile tu ahi kena etu sabole paribo de. Koina etu moi location dikhai na apni khan ke janai di ase. Hi guys, moi aji bi notun location te ahi kena ase and apni khan moi la back side te yate mati dikhi ase. Moi la back side te mati dikha tu etu khan sob sell karne ase de. Moi la right side te ekbar dikhai dibo camera para. Etu area khan bi bikai ase and left side, moi la left side, etu area khan bi bikai ase. Kunba khan tu bikri hoi jaise de. To location moi apni khan ke first koi dibole mon ase. Etu piche te moi area tu dikhai dibo, dam bi koi dibo de, rate kiman ase. Location bishi easy ase. Apni khan Noney Resort jaga tu sob manu jane ase. Noney Resort aru Niuland ja la rasta junction. Etu junction para apni khan left side te ahibo. Niuland ja la rasta phale ahibo. Ahi kena Nagaland Bible College ase. Etu rasta te gusibo apni khan. Etu gusise koile gate ekta pabo, dangor ekta left side te. Etu hoi jabo location tu. To moi apni khan ke ekbar dikhai dibole mon ase jaga tu. Etu sati kunba ase, takhan para kunba khan tu bikri hoi jaise de, aru kunba khan tu bikri hobole ase. To moi etu apni khan ke dikhai dibo. Etu area tu bikri hoise na bro na? Etu area khan tu bikri hoise koise de. Oh, etu tu bikri hua nai de. Cameraman para dikhai dibo ekbar mati tu. Etu area tu bikri hua nai koise de. And aru kuntu bikri? Etu bi bikri kurile ase na? Etu bi bikri kurile ase de. Etu khan tu plain area ase de. Etu khan tu plain area ase. Aru etu khan bi plain area ase. Jaga tu bishi dangor ase de. Bishi dangor jaga ase. Apni khan aram para mane bhag bhag apni khan kiman area lobole mon ase, etu la hisab te di ase de. Apni khan kiman area lobole mon ase, lobole paribo. Koina etu bi moi janai di ase. To ekbar ahibi. Etu tu bikri hoise wala na? Oh, etu tu, etu khan bikri hoise koise de. Etu khan. Etu bi fencing mara bi bikri hoise na? Etu bi manu para kini loise. Jaga bishi dangor ase, mati tu bishi dangor ase. Etu karne apni khan kiman area lobole mon ase, apni khan la hisab te bikri kuri dibo de. To moi square feet bi apni khan ke koi dibo. Etu bi bikri hua nai na? Oh, etu bi hoise koise de. Oh, already lagai di kena ase. Etu bi bikri hoise koise. Ha? Etu tu rasta la jaga thakibo de. Etu gari khan birabole karne ase. And etu bikri hoise. Etu tu bikri hua nai na? Etu bi hoise. Oh. Etu bi bikri hoise koise. Apni khan para dikhi ase, moikhan berai berai na jai ase, and bishi bhag bikri hoi ja toh apni khan para dikhi ase, aru bishi bhag aru bikri hobole ase de. Etu bi hua nai hola. Oh, etu bi hoise, hoise bikri. Etu bi hoise. Yate para cameraman para dikhai di ase. Yate para lui kena pura, oh, tate gate ase de. Ekdum age te gate ase. To gate tok ase area tu. Etu fencing mari na thaka tu already bikri hoi jaise de. Etu area bi plain ase de. Khali jungle tu kati loise na bro na? Jungle katile etu plain area ase koise. Eku fill up khan nalagibo. Gate tok ekbar jaina dikhai dibo de apni khan ke de. Area bishi dangor ase. Etu karne apni khan malik para koa tu nijor la hisab te mati tu di dibo ena koise de. Oh, etu post tok bikri hoise koise, etu side pura tu. To, etu khan tu pura baki ase de, ete bi. And yate para bikri kuribole ase de. Etu bi ekdam bhal ase, plain ase etu jaga. Aru etu khan bi plain ase. And even transformer bi alag lagai na ase yate. Transformer etu ghas la back side te ase de. Mane yate thaka khan karne alag transformer lagai di na ase. Etu dikhi se na apni khan? Etu transformer. Yate thaka khan karne alag transformer ekta lagai dise. Etu karne apni khan light khan karne bi eku chinta kuribole kam nai. To, utu gate dikhi se na brown color laga. Etu gate hobo de. Nagaland Bible College age te ase. Par hoi kena ahise koile etu gate dikhibo de apni khan. Etu gate la entry kurise koile etu mati tu thakibo de. Etia apni khan ke rate koi dibole mon ase. Gate laga osor laga etu area khan moi etia dikhai di ase apni khan ke, etu area khan. Etu area tate ghas dikhi kena ase na apni khan. Utu ghas tok tu square feet te 200 hobo ena koise de. And apni khan jaga tu sabi plain ase de. Khali grass katile hoi jabo ena koise malik khan para. Etu piche te etu 200 hoi jaise and moi joldi joldi dikhai dibo apni khan ke. Etu ghas laga next area khan. Etu tu, etu khan 170 hobo koise de. Hoile bi etu tu bikri hoi jaise de. Yate already mark lagai dina ase. Etu khan tu 170 ase koise de square feet te. To moi ke ki rate koise, etu he moi apni khan ke koi ase de. Etu khan 170 hobo de, etu area khan. And even fishery bi ase. Aru tate ghor dikhi ase apni khan para. Fishery thakibo and even ghor, etu khan bi sob bikri kuri ase de. To jaga tu bishi sundor ase. Apni khan jodi town para olop bahar te jai kena ghor khan banabole mon ase, mati kinibole mon ase, nohoile bi farm house type khan lage koile tu, etu jaga ahina ekbar sai sabi, apni khan jule bi khushi pabo. Etu moi koi di ase, and rate khan moi apni khan ke sob koi dise, address khan bi sob koi dise. Apni khan kiba aru janibole mon thakise koile, description box te moi contact number rakhi dibo de. And apni khan bi jodi advertisement khan kuribole mon ase koile, rent la bi moi ke manu para bishi hude, rent khan la nohoile bi apni khan eni property khan bikri kuri ase, enia la bi banabole mon ase koile moi ready ase. Apni khan moi ke reach out kuribi, moi la Instagram ID yate ulai ase, email bi ase, moi ke apni khan email bi kuribo paribo de. So that's all with the video. Thank you so much.